Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յուսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Այսօր Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցին համայն քրիստոնեայ եկեղեցիներուն հետ միասին կը տօնախմբէ Աստուածամօր Սուրբ Կոյս Մարիամի յղացուելուն տօնը։ Աստուածամօր նուիրուած եօթը տօներ կան մեր եկեղեցւոյ մէջ։ Եւ ժամանակագրական կարգով առաջին տօնը այսօր է, երբ Սուրբ Կոյս Մարիամի Աննայէն, իր մօրը կողմէն Աննայէն յղացուելուն տօնը կը կատարուի, մշտապէս դեկտեմբերի 9-ին։ Երկրորդ տօնը Աստուածամօր Ծննդեան տօնն է, որ կը կատարուի սեպտեմբերի 8-ին։ Երրորդ տօնը Աստուածամօր 3 տարեկան հասակին տաճար ընծայման տօնն է, որ մշտապէս կը կատարուի նոյեմբերի 21-ին։ Չորրորդ տօնը Աւետման տօնն է, երբ որ Գաբրիէլ հրեշտակապետը եկաւ Աստուածամօր եւ աւետեց Սուրբ Կոյսին, որ պիտի յղանայ եւ աշխարհի փրկիչը պիտի ծնի, Աստուծոյ միածին Որդին Յիսուս Քրիստոսը, որ կը կատարուի մեր եկեղեցւոյ մէջ ապրիլի 7-ին։ Հինգերորդ տօնը Աստուածամօր վերափոխման տօնն է, որ կը կատարուի օգոստոսի 15-ի ամենամօտիկ կիրակին եւ իննօրեայ տօնախմբութիւն է, 9 օրերու վրայ տարածուած տօնախմբութիւն է։ Վեցերորդ տօնը Աստուածամօր գօտիին, գիւտին գտման օրն է, որ կը կատարուի Աստուածամօր վերափոխման իննօրեակը հազիւ աւարտած առաջին կիրակի օրը, եւ եօթերորդը Աստուածամօր տուփին, որու մէջ իր գլխաշորը կար, տուփին գտման տօնն է, որ մեր եկեղեցւոյ մէջ կը կատարուի Հոգեգալուստէն ետք հինգերորդ կիրակի օրը։ Աստուածամայրը, սիրելիներ, մեծ բարեխօս է։ Աստուածամայրը եւ մահացու, եւ ներելի մեղքերէ զերծ էր։ Իսկ ադամական մեղքէն Աստուածամայրը սրբուեցաւ, երբ որ աւետման ժամանակ Սուրբ Հոգին իր վրայ հանգչեցաւ։ Աստուածամայրը սուրբերէն եւ հրեշտակներէն ալ բարձր է։ Անիկա Սուրբ Երրորդութեան, Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին անմիջական ներկայութեանն է։ Եւ հետեւաբար ամենէն մեծ բարեխօսն է։ Տէրը, Յիսուս Քրիստոս, խաչին վրայէն իր մայրը յանձնեց հաւատացեալ եկեղեցիին, որ այնտեղ կը խորհրդանշէր Յովհաննէս Առաքեալը։ Եւ եկեղեցին յանձնեց նաեւ իր մօրը, եւ որ Յովհաննէսին ալ ըսաւ. «Ահաւասիկ մայրդ», եւ մօրը ըսաւ. «Ահաւասիկ զաւակդ»։ Աստուածամայրը, սիրելիներ, Սուրբ Երրորդութեան դիմաց մշտապէս կը բարեխօսէ մեր բոլորին համար։ Եւ այսօր որքան կարիք ունինք Քրիստոսի մօր, նաեւ մեր մօր բարեխօսութեան։ Յատկապէս մեր ազգը այս օրերուն, սիրելիներ, դժուարին օրերէ կ'անցնի։ Սրտանց եկէք խոնարհինք Աստուածամօր դիմաց եւ խնդրենք, որ մշտապէս իր Որդիին, մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի դիմաց յիշէ մեր ազգը, որպէսզի Տէրը մեզ այս դժուարին օրերէն դուրս բերէ։ Աստուածամօր բարեխօսութեամբ է, որ, սիրելիներ, մեր աղօթքները կը սկսին։ «Եւ վասն Սրբոյ քո Աստուածածնին բարեխօսութեանն, Տէր, ընկալ զաղաչանս մեր եւ կեցո զմեզ»։ Աստուածամօր նուիրուած բազմահարիւր շարականներ կան մեր եկեղեցւոյ մէջ։ Ընդհանրապէս շարականներու ամէն մէկ պատկերին վերջին տունը, պատկերներ ընդհանրապէս երեք տուն կ'ըլլան, երբեմն չորս տուն, բայց վերջին տուները մշտապէս Աստուածամօր նուիրուած աղօթքներ եւ նկարագրութիւններ են։ Աստուածամօր նուիրուած բազմաթիւ եկեղեցիներ կան։ Հին աւանդութեան համաձայն, բոլոր եկեղեցիները Աստուածամօր անունով եւ ապա սուրբի մը անունով կը կոչուէին։ Նոյնիսկ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ հայրապետ, երբ 303 թուականին այսօրուան Էջմիածին եկեղեցին երբ որ կառուցեց, եկեղեցւոյ անունը Էջմիածին չէր, այլ եկեղեցւոյ անունը Սուրբ Աստուածածին էր։ Երկրորդ հազարամեակին է, որ մարդիկ Տէր Յիսուս Քրիստոսի միածին որդիին երկինքէն էջքը յարգելու համար Աստուածամօր նուիրուած առաջին եկեղեցին կոչեցին Էջմիածին։ Եւ բոլոր մեր խորաններու, մայր խորաններու վրայ մշտապէս Աստուածամօր պատկերն է, գիրկը մանուկ Յիսուսը։ Եւ իսկապէս, սիրելիներ, մեծ է Աստուածամօր բարեխօսութիւնը եւ սէրը մեր բոլորի նկատմամբ։ Ան այսօր աշխարհի ցաւով կը տառապի։ Եւ Աստուածամայրը իսկապէս, սիրելիներ, առաքինութեանց խորհրդանիշն է։ Եւ ամէն կին, ինչպէս նաեւ ամէն մարդ, պէտք է ձգտի Աստուածամօր առաքինութիւնները ձեռք ձգել, անոր պէս ապրիլ, որպէսզի մշտապէս իր մէջ ունենայ Յիսուս Քրիստոսը։ Ես այս առիթով, սիրելիներ, պիտի ուզեմ ձեզի ընթերցել աղօթք։ Այս աղօթքը գրած է երջանկայիշատակ Մեղրիկ եպիսկոպոս Բարիքեանը։ Թող այս աղօթքը, սիրելիներ, մեր բոլորին աղօթքը ըլլայ նաեւ, խնդրելով Աստուածամօրէն, որ մեզ բարեխօսէ։ Երջանկայիշատակ Սրբազանը այս աղօթքը գրած է հետեւողութեամբ 18-րդ Սաղմոսին։ Եկէք աղօթենք միասնաբար եւ Աստուածամօր բարեխօսութիւնը խնդրենք։ Աղօթք Աստուածամօր։ Ով երկինքն ու երկիրը ստեղծող Աստուծոյ փառաւորեալ եւ օրհնեալ մայր, սրբուհի եւ միշտ կոյս Մարիամ, յաւիտեան կարկաչող զուլալ աղբիւր, դուն, որ կուսական արգանդէդ դուրս բխեցիր կեանքի ջուրը, որմէ խմողները երբեք պիտի չծարաւնային, կ'աղաչենք, ուղղէ եւ առաջնորդէ մեր քայլերը, որովհետեւ կորսնցուցած ենք քեզմէ բխող անուշաբոյր աղբիւրին ճանապարհը։ Երկնագումար խումբերէն օրհնեալ եւ սրբաբանեալ երանելի եւ սքանչելի տիրուհի, որբերու մայր, անտէրներու պաշտպան, սգաւորներու մխիթարիչ, ալեկոծեալներու փարոս, ախտաւորներու բուժիչ դեղ ու դարման, տառապեալներու խաղաղարար հոգի, գերիներու, աքսորեալներու եւ վտարանդիներու ազատիչ, բանտարկեալներու այցելու, անօգնականներու կարեկից, ալեւորներու յենարան, կիզեալ սրտերու ամպհովանի, անցաւորներու պաշտպան, գթառատ սրբութեանդ դիմաց ծնրադրած կ'աղաչենք, բարեխօսէ քու զաւակիդ եւ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի։ Թող բանայ մեր աչքերը այնպէս, ինչպէս բացաւ ի ծնէ կոյրին աչքերը, որպէսզի մեր աչքերը երբեք մահ չտեսնեն։ Թող բանայ մեր ականջները, որպէսզի լսենք իր պատուիրանները եւ զանոնք գործադրենք մեր իսկ յաւիտենականութեան համար։ Թող սրբէ մեր ռունգերը, որպէսզի գարշահոտութեանց փոխարէն յաւիտենական կեանքի անուշ բուրմունքը առնենք։ Թող մաքրէ մեր շրթները, որպէսզի երկնքի հրեշտակներուն եւ սկիզբէն ի վեր Աստուծոյ կամքը կատարած բոլոր սուրբերուն երգակցելով փառաւորենք ամենասուրբ Երրորդութիւնը։ Թող իր արեամբ օծէ մեր ձեռքերը, որպէսզի միայն բարիք գործենք։ Թող ուղղէ մեր քայլերը, որպէսզի կարենանք քալել ուղիղ ճանապարհէն, զորս բացաւ իր խաչելութեամբ։ Ով Աստուածածին Մարիամ, անիրաւուածներուս արդարութեան մատակարար, պապանձեալներուս կենդանի խօսք, անհաւատներուս հաւատքի ներշնչման աղբիւր, մեղաւորներուս ապաշխարութեան դաստիարակ, անյոյսներուս յուսատու ապաւէն, տղմաթաթախներուս Աստուծոյ խօսքին մատակարար, կ'աղաչենք, բարեխօսէ քու զաւակիդ եւ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի, թող օգնէ մեզի, որովհետեւ կը սիրենք քեզ։ Ինքն է մեր զօրութիւնը, ինքն է մեր Տէրն ու Վէմը, ինքն է մեր ամրութիւնն ու փրկիչը, ինքն է մեր պարիսպը, մենք միայն իրեն կ'ուզենք ապաւինիլ։ Թող օգնէ մեր թերահաւատութեան։ Ինքն է մեր վահանն ու փրկութիւնը, ինքն է մեր զօրութիւնն ու բարձր աշտարակը, մեր կեանքի ալեկոծ այս օրերուն, երբ բազմաթիւ նաւեր կը խորտակուին, թէեւ մեղաւոր հոգիով, բայց միշտ յոյսով, օրհներգութեամբ Տէրը օգնութեան կը կանչենք, որպէսզի մարդկութիւնը ազատէ չարերէն եւ անոնց խորհուրդներէն։ Մահուան տագնապը մեզ պաշարած է, կորուստի հեղեղները կը խռովեցնեն մեզ, մահուան աշխարհը կը պաշարէ մեզ, մահուան որոգայթները կը լարուին մեզի դէմ։ Ու մեր նեղութեան մէջ, ով Աստուածածին Մարիամ, քու բարեխօսութեամբդ, խաչեալ եւ յարուցեալ զաւակիդ կը դիմենք։ Փրկութեան համար մեր Աստուծոյն կ'աղաղակենք, կ'աղաչենք, բարեխօսէ, որպէսզի երկինքէն եւ իր սուրբ քաղաքէն լսէ մեր ձայնը եւ ականջ տայ մեր աղաղակներուն։ Ցաւերով լեցուն այս աշխարհի մէջ երկիրը կը սասանի ու կը դողայ, լեռներուն հիմերը կը շարժին, մարդոց քիթէն ծուխ կը բարձրանայ, բերնէն լափող կրակ կը ժայթքէ, կայծակներ կը սուրան ամէն կողմ։ Ով Աստուածածին Մարիամ, քու բարեխօսութեամբդ խաչեալ եւ յարուցեալ զաւակիդ կը դիմենք։ Թող դարձեալ խոնարհի եւ իջնէ մեր հոգիներուն մէջ, թանձր ամպի վրայ կանգնած։ Քերովբէի մը վրայ թող հեծնէ եւ թռի ու հովին թեւերով սլանայ։ Թող խաւարին ծածկոյթը վերցնէ մեր վրայէն։ Թող խաւարին ջուրերն ու ամպերը վանէ։ Թող իր փայլատակումով լուսաւորէ մեր հոգիները։ Թող իր ամպերուն կարկուտովը չարերուն ներխուժումը կասեցնէ մեր հոգիներէն ներս։ Թող իր ամպերը մթագնեն չարերու ճանապարհը։ Թող որոտայ երկինքէն եւ բարձրեալի իր ձայնը լսելի դարձնէ կարկուտով ու կրակոտ կայծակներով։ Թող իր նետերը ղրկէ եւ ցրուէ չարերը, իր փայլատակումները բազմացնէ եւ խռովքի մատնէ զանոնք։ Թող իր յանդիմանութեամբը, բարկութեամբն ու ահեղ փչումով ջուրերուն յատակը երեւնայ եւ աշխարհի հիմերը յայտնուին։ Ով Սրբուհի, Մայր Քրիստոսի, Աստուածածին Մարիամ, դուն, որ մեղաւորներուն մայրն ես, դուն, որ քու զաւակիդ հետ մեր մտերմութեան ճանապարհն ես, դուն, որ երկնքի թագաւորութեան յաւիտենական թագուհին ես եւ փառքը արքայութեան, դուն, որ ներողամտութեան հոգիով զարդարուած ես եւ նախախնամող ու հոգատու մայրն ես բոլորիս, դուն, որ երանութեան քաղաքին վեհագոյն բնակիչն ես, դուն, որ զօրութեան եւ օգնութեան, պահպանութեան եւ պաշտպանութեան, աստուածավախութեան եւ աստուածապաշտութեան գերագոյն տիպարն ես, կ'աղաչենք, բարեխօսէ քու զաւակիդ եւ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի, որպէսզի բարձրէն ձեռքը երկարէ, մեզ բռնէ եւ բազմաթիւ փորձանքներէ դուրս հանէ։ Թող ազատէ մեզ հզօր թշնամիներէն եւ մեզ ատողներէն, որոնք մեզմէ աւելի զօրաւոր են, մեր ճամբան կը կտրեն եւ մեր նեղութիւնը կը կրկնապատկեն։ Կ'աղաչենք, թող յենարան ըլլայ ու հաւնի մեզ, որպէսզի վտանգներէն դուրս բերէ եւ ազատէ մեզ։ Կ'աղաչենք, արդարութեամբ թող չդատէ մեզ, այլ իր գթութեամբը քաւէ մեր մեղքերը։ Կ'աղաչենք, թող մաքրէ մեր ձեռքերը, թող ցոյց տայ ճշմարիտ ճանապարհը իրեն հասնելու եւ ամբարշտութիւններէ հեռացնէ մեզ։ Կ'աղաչենք, իր խօսքն ու պատուիրանները պահելու շնորհքով թող զարդարէ մեզ։ Կ'աղաչենք, թող անբիծ պահէ մեզ եւ անիրաւ գործերէ հեռացնէ։ Գիտենք, որ քու զաւակդ եւ մեր Տէրն ու Աստուածը հաւատարիմ մարդոց հանդէպ հաւատարիմ կ'ըլլայ, կատարեալներուն հանդէպ կատարեալ, մաքուրներուն հանդէպ մաքուր։ Կ'աղաչենք, թող չընդդիմանայ մեզի, երբ իր դէմ ընդդիմանանք։ Գիտենք, որ տառապեալ մարդիկը կը փրկէ եւ ամբարտաւան աչքերը կը ցածցնէ։ Կ'աղաչենք, Սուրբ Մայր, բարեխօսէ քու զաւակիդ, որ մեր կեանքին ճրագը վառէ ու խաւարի օրերը լուսաւորէ, որովհետեւ երբ մեզի հետ է, առանձին ամբողջ բանակ մը ետ կրնանք մղել եւ պարիսպներն իսկ շրջանցել։ Գիտենք, որ իր ճամբան կատարեալ է, խօսքը՝ վստահելի։ Կ'աղաչենք, Սուրբ Մայր, բարեխօսէ քու զաւակիդ, միայն ինքն է մեր ապաւէնը, թող պաշտպանէ մեզ։ Գիտենք, որ իրմէ զատ Աստուած չկայ եւ իրմէ զատ ուրիշ վէմ չկայ։ Կ'աղաչենք, Սուրբ Մայր, բարեխօսէ քու զաւակիդ, որպէսզի մեզի զօրութիւն պարգեւէ, մեր ճամբան կատարեալ դարձնէ եւ ոտքերը եղջերուի ոտքերուն պէս թեթեւաշարժ։ Կ'աղաչենք, թող բարձունքներու վրայ կանգուն պահէ մեզ, մեր ձեռքերը չարին դէմ պատերազմի վարժեցնէ, որպէսզի կարենանք մեր բազուկներով պղինձէ աղեղներն իսկ կոտորել։ Կ'աղաչենք, Սուրբ Մայր, Բարեխօսէ քու զաւակիդ, որպէսզի մեզի իր փրկութեանը ասպարը տայ, իր աջով զօրացնէ եւ իր օգնականութեամբը մեզ բարձրացնէ։ Թող մեր ոտքերուն տակ ճամբայ հարթէ եւ մեր քայլերը չխախտին բնաւ։ Թող մեր թշնամիները հալածէ եւ սպառէ, զանոնք գետին տապալէ եւ ալ չկարենան կանգնիլ։ Կ'աղաչենք, Սուրբ Մայր, բարեխօսէ քու զաւակիդ, որպէսզի պատերազմի մէջ զօրութիւն պարգեւէ մեզի։ Օգնութիւն կ'աղաղակենք, բայց ազատող չկայ։ Տիրոջ կ'աղաղակենք, բայց պատասխան չի տար։ Գիտենք, որ մեղաւոր ենք։ Բարեխօսէ մեզի համար։ Անմահ զաւկիդ բարեխօսէ, որպէսզի յաւիտենականութեան շնորհքին արժանացնէ մեզ, օգնելով մեր թերահաւատութեան։ Օրհնեալ զաւկիդ բարեխօսէ, որպէսզի մենք ալ արժանանանք իր անունը օրհներգելու պատիւին։ Փառաբանեալ զաւկիդ բարեխօսէ, որպէսզի պաշտպանէ մեզ եւ իր վէմին վրայ հաստատէ մեր հաւատքը։ Կ'աղաչենք, Սուրբ Մայր, բարեխօսէ քու զաւակիդ, բոլորիս համար, եւ արդարներուն, եւ մանաւանդ մեղաւորներուս համար։ Կ'աղաչենք, Սուրբ Մայր, բարեխօսէ քու զաւակիդ, որպէսզի փրկէ մեզ մեր թշնամիներէն։ Կ'աղաչենք, Սուրբ Մայր, բարեխօսէ քու զաւակիդ, որպէսզի յաղթանակ տայ մեզի, երբ չարերը յարձակին մեր վրայ։ Կ'աղաչենք, Սուրբ Մայր, բարեխօսէ քու զաւակիդ, որպէսզի ազատէ մեզ վայրագ մարդոցմէ, որպէսզի կարենանք բոլոր ազգերու մէջ գոհութեան երգ երգել եւ իր անունը ներբողել։ Կ'աղաչենք, Սուրբ Մայր, բարեխօսէ քու զաւակիդ, որպէսզի օգնութիւնը ցոյց տայ մեզի, ինչպէս ցոյց տուաւ իր բոլոր ընտրեալներուն, օծեալներուն եւ բոլոր սերունդներուն։ Ամէն։ Իսկապէս, սիրելիներ, Աստուածամօր բարեխօսութիւնը խնդրենք, յատկապէս այս օրերուն, որպէսզի Աստուածամայրը մեր ժողովուրդի զաւակներու միջեւ սէր ու հաշտութիւն բերէ, խաղաղութիւն բերէ եւ եկեղեցւոյ, եւ պետական մարդոց հոգիներուն մէջ, եւ մեր ժողովուրդի զաւակները Քրիստոսի ոտքերէն կապուին, յենուին Տիրոջ, կառչին Տիրոջ, իրենց հաւատքէն չհեռանան, որպէսզի մեր շրթները իրարու նկատմամբ անէծք ու նզովք չկարդան, այլ միայն օրհնութիւն, միայն սէր, միայն ներողամտութիւն։ Եկէք, սիրելիներ, Աստուածամօր արժանի զաւակներ ըլլանք, որպէսզի ինք ալ մեզ իր որդիին ընծայէ եւ ըսէ. «Որդիս, ասոնք իմ զաւակներս են, քու եղբայրներդ են։ Օրհնէ զանոնք, բժշկէ անոնց երկիրը, բուժէ անոնց ազգային ցաւերը եւ վերականգնէ զանոնք, հեռու պահելով երեւելի եւ աներեւոյթ բոլոր թշնամիներէն»։ Սիրելիներ, այսօր Սուրբ Կոյս Մարիամը յղացուեցաւ Սրբուհի Աննայէն։ Սրբուհի Աննան օրհնեալ մայր եղաւ եւ իր զաւակը՝ Սուրբ Մարիամը, Աստուծոյ ընծայեց։ Դուք ալ, մայրեր, Սրբուհի Աննայի նման օրհնեալ զաւակներ ծնանիք եւ ձեր զաւակները Աստուծոյ ընծայէք, որպէսզի նոր սերունդ մայրերը նոր օրհնեալ զաւակներ բերեն ու մեր ազգը հաւատքի մէջ, հոգեւոր կեանքի մէջ եւ նաեւ իր ամբողջ կեանքի մէջ հզօրանայ եւ ազգերու մէջ փայլի իր հաւատքով ու սրբութեամբ։ Շնորհաւոր ըլլայ Սրբուհի Աննային, որ այսօր Տիրոջ հրաշքը ստացաւ եւ հրաշք մանուկով մը յղացաւ։ Աստուած պահէ բոլոր յղի կանայք, ամէն փորձանքէ հեռու, թեթեւ օրհնեալ յղութեան շրջան ունենան, առանց դժգոհելու, առանց որեւէ մէկ բարդոյթի, եւ օրհնեալ զաւակ ծնանին ազգին ու մարդկութեան, ինչպէս որ Սրբուհի Աննան ծնանեցաւ Սուրբ Մարիամը։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ օր ձեր բոլորին։